welcome to Susu Kitchen. I am Sabah. Today I'm gonna present you a recipe of butbut, which is Moroccan bread stuffed with hot dog. Let's see the steps. Bonjour et bienvenue à Susu Kitchen. Je suis Sabah. Aujourd'hui, je vais vous présenter la recette de butbut farci aux saucisses. Allons voir les étapes. السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفة جديدة من وصفات سوسو كيتشن. أنا صباح. اليوم غادي نقدم لكم وصفة البطبوط معمر بالصوصيص. يلا نمشيو نشوفوا الخطوات. بسم الله. We're gonna mix fine semolina. On va mélanger la semoule fine. نخلطو السميدة رقيقة. Salt, sel, ملحة. Yeast, levure boulangère, خميرة. And enough water to form a dough et suffisamment d'eau pour former une pâte. والماء الكافي باش نحصلو على عجينة. We can use the machine if you want to. On peut utiliser une machine si on veut. نقدروا نستعملوا الماكينة إلا بغينا. Spread semolina on a surface. saupoudrer la semoule sur un plan de travail. نرشو السميد على المكان اللي غنخدمو فيه العجين. If we don't have a cutter, we can use a cup. Si vous n'avez pas cet emporte-pièce, vous pouvez utiliser un verre. إلا ما عندكمش هذا المرشوم تقدروا تستعملوا كاس عادي. Cover and let rise 1 hour. Couvrir et laisser lever 1 heure. نغطيوهم ونخليهم يخمروا ساعة. Grill green bell peppers. Remove the skin. Cut it in small pieces. On fait griller les poivrons verts. On enlève la peau et on les coupe en petits morceaux. نشوي الفلفل الخضراء نحيدوا لها القشرة ديالها ونقطعوها قطع صغار. Grate cabbage. Râper des choux. نحكو الملفوف. Grate mortadella. râper la mortadella. نحكو المورتاديلا. We put oil in a pan. On met l'huile dans un poêle. نديرو الزيت في مقلة. Add onion and garlic. Ajoutez l'oignon et l'ail. نزيدو البصلة والثومة. salt and pepper. sel et poivre. الملحة والبزار. Poke the hot dogs with the fork. Piquez les saucisses avec une fourchette. نتقبو السجق بالشوكة. Now we're gonna put all the ingredients together. Et maintenant, on va mettre tous les ingrédients ensemble. دابا غادي نديرو المقادير كلها مع بعض. Add salt and pepper. Ajoutez sel et poivre. نزيدو الملحة والبزار. I'm gonna use olive oil with saffron. You can use regular olive oil. Je vais utiliser de l'huile d'olive avec le safran. Vous pouvez utiliser seulement l'huile d'olive. أنا غادي نستعمل الزيت البلدية مع الزعفران. نتوما تقدروا تستعملوا الزيت العادية، الزيت البلدية العادية. تقدروا تبدلوا شي حاجة من المقادير ولا تستغنوا عليها تماما.
Vous pouvez changer quelques ingrédients ou ne pas les mettre complètement. You can change some ingredients or leave them out completely.